Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga dalam keadaan sehat ya. Atau jika ada yang saat ini sedang sakit, semoga segera diangkat sakitnya supaya bisa beraktivitas normal kembali. Teman-teman, hari ini saya mau berbagi resep untuk menangani masalah batuk. Batuk ini sangat mengganggu, apalagi kalau batuknya pada malam hari. Kualitas tidur kita menjadi terganggu, dan kesehatan yang lain pun menjadi sangat kompleks. Teman-teman sekalian, gampang banget caranya, gampang banget dapat bahannya, cukup bahan-bahan dari dapur, kita bisa mengatasi yang namanya batuk. Apa saja bahannya? Tanpa membuang-buang waktu, karena saya tahu waktu Anda berharga, mari kita mulai. Bahan yang pertama, kita cukup menyediakan jeruk nipis atau bisa juga lemon. Sebesar ini sudah cukup. Dan bahan yang kedua adalah kita membutuhkan yang namanya madu. Seperti ini. Sekali lagi teman-teman, mungkin pernah menyimak video saya sebelumnya bagaimana cara menentukan madu itu asli atau palsu. Madu asli tidak membeku walaupun disimpan di dalam freezer, karena kandungan airnya tidak banyak. Teman-teman sekalian, dua bahan ini kita butuhkan untuk menangani batuk. Kenapa? Karena jeruk nipis ini mengandung vitamin C. Vitamin C itu bagus untuk imunitas, sedangkan madu bagus untuk menjaga agar kita tidak terjadi inflamasi di dalam tubuh, karena dia mengandung antiinflamasi atau anti radang, juga antibakteri. Langsung saja kita mulai cara untuk meramu atau meracik bahan-bahan ini menangani batuk. Kita ambil pisau, kita belah dua jeruk nipis atau lemon ini, seperti ini. Oke, kita cukup menggunakan sebagiannya saja, kita simpan sebagian. Pisaunya kita simpan. Kemudian kita butuh gelas seperti ini, gelas cangkir seperti ini. Dan kita butuh alat peras untuk jeruk. Jikapun tidak ada alat peras, kita bisa memerasnya seperti pakai tangan seperti ini. Tapi kalau teman-teman punya alat peras seperti ini, lebih bagus ya. Posisinya ditelungkupkan seperti ini. Bukan seperti ini ya, ditelungkupkan seperti ini, kemudian kita tinggal peras seperti ini. Oke, diperas seperti ini, nanti air jeruknya akan keluar. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Jadi, tadi gelasnya kosong, sekarang sudah ada air perasan jeruk yang mengandung vitamin C untuk kekebalan tubuh kita. Kalau sudah seperti itu, kita tinggal menambahkan madu. Untuk menambahkan madu, kita butuh sendok seperti ini. Madu yang kita gunakan adalah madu asli. Cukup 1 sendok saja ya teman-teman ya. 1 sendok seperti ini. Oke. Kita aduk-aduk seperti ini. Nah, madu dengan jeruk ini komposisinya bagus sekali untuk imunitas dan untuk anti radang. Batuk berdahak pun bisa. Kemudian, kita tambahkan sedikit air panas ya. Kita tambahkan sedikit air panas. Seperti ini. Ya, sekitar 2 sendok makan. 1, 2. Cukup. Nah, ini teman-teman kita tinggal aduk saja. Setelah kita aduk, ini bisa dikonsumsi 3 kali sehari. Pagi hari 1 kali, siang hari 1 kali, kemudian malam hari atau sore hari 1 kali. Teman-teman, resep ini sangat manjur, bisa digunakan di rumah. Dengan bahan yang sederhana, batuk teman-teman insya Allah bisa sembuh. Baik teman-teman, cukup sekian video kali ini. Terima kasih sudah menyimak sampai selesai.
Jika teman-teman memiliki pertanyaan ataupun memiliki keinginan untuk dibuatkan resep apa yang bahan-bahannya gampang didapat, silakan komen di kolom komentar. Nanti insya Allah kita buatkan videonya ya. Baik teman-teman, sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.